Hai, ini lanjutannya ya. Video aku ketonton. Kemarin dia baru bangun tidur ya, karena kemarin habis nonton. Belum selesai udah nangis duluan. Suruh banget loh, Bre. Jadi aku ulangin sekali lagi, ini blue sky. Ini purple, grey. Ini blue sky. This is blue grape slime. This is blue slime. Strawberry. This is strawberry slime. Oh iya. My sister. Sini kasih koko. Belum this one. Enggak. Dedek. Strawberry slime. Sini deh, pada di samping Cece sini. Aduh. Dek, samping Cece sini, Dek. Mau masuk, katanya mau masuk video. Dek. See my sister. Lengket. Pedin bantuin, Bre. Gimana biru deh kaki Dede. Tuh adek, dia bawa biru kayak urat. Kayak urat. Baik. Ini pakai dulu. Dan udah selesai. Nih namanya Cedric. Cedric siapa? Yang Cedric Fabrita. Ini namanya Elisa Nice Angel. Ini namanya Brayden Effort. Yang Brayden Effort. You want to eat back the slime? Enggak. Hai, nih lihat ke sini semua. Dedek. Ini lagi ngapain sih? Tuh, itu orang-orangnya yang ada di video ini. Jadi pink slime-nya ini itu kadang bunyi, kadang gak bunyi ya. Soalnya dia slime-nya agak sedikit, gak terlalu banyak banget. Dan ini tidak bunyi sama sekali. Iya, ini sudah bunyi. Ini nggak bunyi ya slime-nya, soalnya kalau sama dede aku kasih ke dede aku nggak bisa main slime yang lengket. Tadi aja slime-nya kena kaki semua. Iya, yang blue grape slime. Jadi ini aku sengaja jadi keras buat anak kecil ya ini. Kalau ini sih buat dede aku cocok karena dia nggak terlalu stretchy banget, agak-agag keras. Kalau ini sih aku bilang nih nggak boleh buat anak kecil ya, soalnya ini terlalu encer. Iya, emang juga nih buat anak kecil ya. Ya. Nggak apa-apa. Ya. Oh, this is my slime is so stretchy. Oh, tunggu. Iya. Dede mah. Dede main yang biru aja. Ternyata punya mirror kan? Hah? Ya ternyata punya mirror. Dia. Kita juga punya kan? Mirror itu kaca ya. Kaca yang dikasih ya. Jadi kalau dianya nggak tahu mau apa, jadi kalau kita keluarin apa bisa jadi dua. Misalnya kita keluarin princess bisa jadi dua. Ini nggak boleh taruh sini nih. Ini siapa yang taruh? Ada balon small. Oh ya, pecah. Aku salmon kamu aja satu salmon. Oke guys, sampai sini aja ya koleksi slime aku, karena hanya itu yang aku bisa buatnya. Dan ini juga aku belum mati karena aku baru bangun tidur. Enggak sih, aku tadi habis ke Alfamart. Habis itu jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye. Say bye.